Ya Kiislamu kuuma nteere cia Igembe ibarombete thirikari kwithira igitegera imwe cia thina iria cionekete kwithira ikirumira Akenya. Bauite kethira Rais Ruto akethira akibwithia ndiongarua kauntine ya Meru, na batere utariria Meru na ara mawira ni jara abaikire kaita kuromba kura yakinyite. Bauite mirandi iria mingi nithirite ikiukia kaita karaya ukinyanira ya buria tutaririe mwandiki wetu wa ndeto Edwin Gatobu. Bakiaria atongeria ba ndini ya Kiislamu kuuma mirigo ya Igembe batongeretue Mwalimu Adam Henry Kaliti, baruga thirikari ni ibwiri kwigua kiriro gia Akenya kiegie mantu kathumba ja gwitia kwa ngarama ya muturire na kinya wagi bwa ukaria, mono miankene ya Meru na Isiolo. Thirikari kweli ni kurita ngui, lakini ukia kwigua mwana aina ithe na ina, atiisi kwirwa utiri, atiisi kwirwa maisha ya umi. Upande wa security. Security, hata watu kwenda nyumbani inakuwa ni shida. Upande wa hii ya mifugo pia ni shida. Upande wa serikali, upande wa barabara pia hakuna kitu ambayo serikali imetufanyia. Na ndio sababu unakuta watu wanalalamika, wanalia. Huku Meru North, sisi tu ni watu wa serikali, lakini hakuna kitu yote ambayo tunapata ya serikali. Ni aria bakiaria bakuuga niuntu gukwirikana Rais William Ruto no agite ndiunga ya kingugi kaunti ya Meru, na abwiri kuthiria ja thina ya wagi bwa ukaria kabururu. Atukuromba rais eyari akare nthi na anene betu baba utongoza kuu, bawembe kwona uria twatethuka na kwithirwa security ikionekana. Neekire nguvu nontu yeye ni amiri mkuu wa majeshi, atoe amri ya kwamba hapo sisi tusiharibiwe maisha yetu. Oo, nteto ciegee nabo kwithirwa batigwikirwa methene aria into bigairwa iciariritue. Untu bubu bukinyirue kinya atongeria ba kisiasa kuuma gicigo kia Igembe North. Sisi hata pahali pa kuzika watu, pale ambaye makaburini, unakuta sisi bado tunakuja tunapigwa vita pale pale. Na unakuta wao wenzetu wengine wana ardhi yao ambao ni yao, haina malalamishi, lakini kile ambaye Waislamu tu wanashikilia hivi ni shida. Malalamishi jaria manene ithe bethirwa bena ana bo banini, na ibakwenda ana bau bo bethirwa bakithoma ndini ya uria cukuru iria ingi ithomaa. Kwou riria thirikari ikirikana bangi kubaa mbeca cia CDF kana bakirikana kufandi antu bangi, ibarikana Islamu ni wa Kenya kama wengine. Inclusivity ibati kureta every person on board without religion, without discrimination cia kidini. Itukwona inya ki NGCDF, gutina muntu inya umwe uku represent interest cia Uislamu ki board ya NGCDF. The same same thing ki ward cietu. The same same thing ki office ya Mutuma, His Excellency the Governor. So tafadhali, ana babetu ibonthe na ibetu bonthe. So to our leaders, let us have an inclusive government. Antu ni a nteto cia Weru TV kuuma Igembe North, ni ni Edwin Gatobu.